Ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathuthya atongoi kũeka kũingĩanĩsya na kũaanĩa Akenya mĩsinginĩ ya kĩ-mbaĩ kavindanĩ kaa twelekele ũsakũanĩ mũnene wa 2027. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Jude kũũya Athi River, Ũkamba wa Mavoko, Wavinya nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi onthe silikalĩnĩ na ũlei kũnengane ndaĩa na kũkumbatĩlya mũuo nĩ kana kwĩvathana na ithokoo sya kĩ-ũteti. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ Bishop Norman King'oo wa Diocese ya Masaku, ũla wakũlya Akenya kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo. Daniel Mwongela na maũvoo asu. Ngavana wa kaũntĩ ya Masaku ndaneenea vaa kanisanĩ wa Saint Jude Athi River, kaũntĩnĩ ya Masaku. Nĩwaelesya kana ve na vata wa kũendeea kũĩmĩa ũũmwe vaa nthĩ ya Kenya na kũeka kũvatha ene nthĩ kwĩanana na ũkavila, ndaweta kana kyu nĩkĩtonya kũthothea ũvungũlu wa mũuo nthĩ ya Kenya. Tumeambiwa sisi wote tupendane. And why am I bringing this? This is like politics. Politics, we all have different parties. Tuko na vyama tofauti. Kila mtu ako na chama yake. Na kila watu wako na sheria zao kwa chama zao na vile wanapenda kufanya vitu zao. Maneno ya watu kuchukiana, wakiona kama hii kabila imeingia kwa hii chama, hii kabila inachukiwa, ama kusegregate parties according to tribal ama ethnic groups, it is very wrong. Kila mtu ni vizuri apatiwe heshima yake. Wakamba wakikutana hawaulizwi, Wajaluo wakikutana hawaulizwi, wale wengine wakikutana hawaulizwi. Let us also give our Kikuyu brothers, please, let us allow them. Tusikubali ile maneno tuliona 2007. I was a member of parliament then, and my lordship, whatever I saw, God knows I would never want to see that again in my life. Ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana ĩla ateti mekwĩtya ivĩla nĩmaĩlĩte ũtũmĩa ndeto ila syaĩlĩte na kũtavya ene nthĩ maendeeo na ũndũ wa kwĩtha matonya kũĩmĩa ngwatanĩo. Watu wakiomba kura waombe kwa amani. Maneno ya kusema kabila hii, kabila hii, hawa hawatakuwa, yule anajua, yule atakuwa president wa Kenya ni Mwenyezi Mungu. Kila mtu, wale wako kwa serikali, wale wako kwa alternative government, kila mtu atembee na sera zake, na auze sera zake, tukijua at the end of the day we have one Kenya. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Bishop wa Diocese ya Masaku, Norman King'oo. Those who come with tribalism and all other classes, those are people of darkness, kuja kugawanya watu, kuleta mambo mengine. As a parish and coming from different communities, we belong. Hapa we belong. We are the church. We are together. We belong. We are one community. From wherever you come from, as members of the church, we are one community with Christ as our head. Speaking different languages, with different cultures, but in the faith we are one. Hakuna madoadoa kwa Mungu, hakuna kwekwe. Kwekwe na madoadoa ni mazungumzo ya shetani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Saint Jude, Athi River, kaũntĩnĩ ya Masaku.